Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg bellach 1-3. Fudiant ar drac sydd wedi fancio. Ystyriwn y cwestiwn yma. Mae car mas 10-100 kg yn teithio o gwmpas cylchfan ar lwybr llorweddol ar fianedd cyson 14 metr yr eiliad. Radiws y cylch yw 50. Gan dybio bod dim gwrthiant air i fudiant y car a gellir fodelu'r car fel gronyn. Felly, mae grym ffrithiannol sydd wedi'i anelu i ganol y cylchfan yn weithredol ar y car fel mae'n symud. Dargan fyddwch maint y grym yma. Os mae miw yw cyfernod ffrithian rhwng y car a'r hewl, profwch fod miw yn fwy na'n hafal i 0.4. Felly, diagram, golwg yr awyr, so mae'r car yn mynd o gwmpas cylchfan a'r llwybr llorweddol, mynd o gwmpas roundabout a'r llwybr llorweddol ar fianedd cyson 14 metr yr eiliad. Radiws y cylch yw 50. Golwg o'r ochr, felly dyma'r car yn mynd o gwmpas y cylch llorweddol. Mae bwysau fe yn 10-100, felly 10-100 G yw'r grym sy'n tynnu lawr. Yr adwaith y car ar yr hewl yn mynd i fod yn vertigol gan bod ni'n siarad am llwybr llorweddol yn y sefyllfa gyntaf yma. Ffrithiant yn cadw fe mewn tuag at ganol yr cylch. Mae cyflymiad fi sgwâr dros R gyda ni, gan bod ni'n siarad am bianedd y car, nid bianedd onglog. Felly, defnyddio ail deddf Newton i ganol y cylch, a mae gyda ni F yn unig yn hafel i M fi sgwâr dros R, sef 10-100 14 sgwâr dros 50, sy'n dod yn hafel i 4,704 Newton tuag at ganol y cylch. I fyny, ail deddf Newton, mae'r adwaith R minus y pwysau 10-100 G yn tynnu lawr, felly mae R yn hafel i 1,760 Newton. Ond, mae'r ffrithiant yn llai na'n hafel i miw R. Felly, ffrithiant yn llai na'n hafel i miw lluosi R. Felly, rhannu gyda 1,760 a ni'n cael bod miw yn gorfod fod yn fwy na'n hafal i 0.4. Ond, os yw'r trac wedi fancio, mae gyda ni dair sefyllfa. Mudiant o gwmpas trac cylchol sydd wedi fancio. Modelwch y car fel gronyn, fel bod dim gwrthiant o air. Dyma ni, mae'r car yn mynd o gwmpas mewn cylch llorweddol ar trac sydd wedi fancio ar ongl theta i'r llorwedd. Radiws y cylch, mae'n symud mewn i'w R. Cynllunio ar gyfer bianedd y car. Tro hyn, os bydd dim tueddiad i lithro i'r ochr, lan neu lawr y banc, felly bydd dim ffrithiant yn weithredol. Felly sefyllfa cynta, dim ffrithiant. Pwysau mae'n tynnu fe lawr, adwaith yn perpendicular i lefel yr heol. Cyflymiad tuag at canol y cylch, fi sgwâr dros R. Gweithio'r onglau mas, theta gyda ni fyna, 90 minus theta fyna, 90 gyda ni fyna, felly mae hwnna yn gorfod fod yn theta. Felly, i fyny, cydran R yn mynd i fod yn cos theta, R cos theta, yn hafel i mg yn tynnu lawr. Felly mae R yn mynd i fod yn mg rhan i da cos theta. Cymhwyso ail deddf Newton tuag at canol y cylch. Mae gyda ni cydran R, sef R sin theta, yn hafel i M
v sgwâr dros r. Felly mae r yn mg dros cos. Lluosi sin theta yn hafel i m v sgwâr dros r. Yr yn canslo, felly mae v sgwâr yn hafel i rg tan theta. Gyda ni fyna lle o dim ffrithiant. Felly y bianedd wedi cynllunio le mae dim ffrithiant o gwbl yn mynd i fod yn ail isradd rg tan theta. Os oes gyda ni ffrithiant lawr, y bianedd mwyaf mae'r car yn gallu teithio tra'n cadw yr llwybr cylchol, tra'n teithio ar y fianedd mwyaf posibl ar gyfer y trwad yn yr hewl, bydd gan y car tueddiad i lithro i fyny'r llethr, felly bydd ffrithiant yn gweithio neu erbyn i lawr y llethr gyda maint miw r. Felly, dadansoddi'r ffordd byddwn ni'n ateb cwestiynau ar y sefyllfa fel hyn. Felly, eto cydran lan bydd r cos theta, mg lawr a f sin theta, achos hwnna yw'r sydd theta, felly bydd hwnna 90 minus theta, felly f sin theta, bydd cydran f lawr. Bydd e'n mynd ar y bianedd mwyaf, felly fydd f yn hafel i miw r, felly mae r cos theta minus miw r sin theta yn hafel i mg. Felly r yn hafel i mg dros cos theta minus miw sin theta. Tuag at canol y cylch, y grymoedd bydd r sin theta plus f cos theta wedyn, bydd theta yn dod ar draws, yn hafel i m v sgwâr dros r. Dod i miw r yn lle ffrithiant, felly mae gyda ni r sin theta plus miw cos theta yn hafel i m v sgwâr dros r. Yn lle r, ni'n rhoi mewn mg cos theta minus miw sin theta. A ni'n gallu cael v mas o fyna yn hafel i yn canslo, v mas o fyna yn hafel i rg sin theta plus miw cos theta rannu da cos theta minus miw sin theta. Fel na bydde ffordd o ddadansoddi ateb cwestiynau gyda ffrithiant y moyn tynnu fe nôl lawr. Bianedd mwyaf bydde fe am llithro i fyny. A sefyllfa arall, mae yna bosibilrwydd bydd y car yn llithro i lawr y llethr os dwi'n mynd rhy araf. Felly tra'n teithio ar y fianedd lleiaf posibl ar gyfer y trwad yn yr rheol, bydd gan y car tueddiad i lithro i lawr y llethr, felly bydd ffrithiant yn gweithio yn erbyn hynny i fyny'r llethr gyda miw r. Dadansoddwch chi y sefyllfa yma. A mae hwnna'r un peth a'r llall, heb law bod f nawr, ffrithiant y moyn gweithio i fyny, felly byddwch chi'n dadansoddi fe fel wnaethoch chi ar yr ddau gwestiwn cyn ni. Setwch lan le ma'ch grymoedd chi, defnyddio ail dedd Newton i fyny, a cydrannau y grymoedd sydd gyda chi, a ail dedd Newton tuag at y canol, a gyda m v sgwâr dros r. Felly dyna ddiwedd y fideo a'r mudiant a'r drac sydd wedi i fancio.